Reception program for one, Shri S Keoshu, Honorable MLA 58 Assembly Constituency. Two, Shri Savese Phuji, NCS, Deputy Commissioner, Shamator, Nagaland. Three, Shri Amit Kumar, IPS, Superintendent of Police, Shamator. Date 25th January 2022. Welcome address, Sri Trongso Yimkhiung, President YTC. Most of our leaders, the pioneers, they have been waiting for this moment. This is their work. This is the deed that we could achieve. We fought a lot, and today, with the grace of God, we could attain Shamator district. We welcome our Deputy Commissioner, Shamator District, Sri Zewese Phuji NCS and Sri Amit Kumar IPS, Superintendent of Police, as brand new Deputy Commissioner and SP. Hope and pray that with this, from this moment, the God will heal our land and our people will progress. Both Yimchunger people as well as the citizen of Shamator district. Lamla, chinya ni mong ramba, isa lo ching, ha Shamator district ching, mongzu laba, desho, la da cheji, chumbuna isa, amujoba, arongba de lamla. Chumbuna, aching la da cheji, alala lamlonga zu laba merangana, lamcha zu laba merangana, isa na shimwa zu shimwa sho, chumbuni she, shimwa zu shimwa shi isa gelim dang. And Baba Yimkhiung Tribal Council would like to honor a small gift to our Honorable MLA, Sir S Keoshu. Sir, please. Sri Zewese Phuji, NCS. And Sri Amit Kumar IPS, Superintendent of Police, Shamator District. The apex body of the Yimkhiung Student Organization would also like to honor our MLA, our new DC, and also SP. The apex body of the Yimkhiung Women Organization would also like to honor our MLA, DC, and the SP. Short speeches. A. Sri Amit Kumar, IPS, Superintendent of Police, Shamator. A very good evening to all of you. First of all, I would like to congratulate each and every one of you who are standing here. Apni khan ekta notun district paise, itu kuri kene apni sab jon ke ek bar bhal para congratulate kuribole bishi mon ase. Kile mane apni khan to bishi effort kurise. Apni khan laga demand to bishi time para pending thakise. Bishi time para apni khan demand kura thakise ki mokhan laga bi ekta district lage, mokhan laga bi ekta district lage. Aru in the end apni khan to ekta district paise. Bishi effort kurise. To itu effort para apni sab jon ke congrats ase. Aru apni kiman happy ase, apni laga mon te kiman khushi ase na, itu to, itu para bishi visible ase ki apni kinika mokhan ke welcome kuri ase. Yate iman thanda ase, iman thanda hoile bi iman crowd yate gather ase, mokhan ke sabole, mokhan ke welcome kuribole, greet kuribole. Itu chutu kotha nahoi to, bishi dangor kotha ase. Apni sab jon yate ahi ase, to moi laga bi mon bi bishi khushi ase. SP khan to bishi ahi thake, posting khan ahi thake, hoile bi sab jon ke itu nishina welcome to napai to. Moi notun posting aise, notun notun promotion hoise, SP paise, aru yate aise. Apni laga bi notun district hoise, aru moi laga notun posting hoise. Aru itu grand welcome to moi laga lifetime memory thakibo. And I am so lucky, iman lucky hoise ki apni inika welcome kuri ase. To itu kurile apni sab jon ke bishi thanks ase. Itu occasion te apni welcome kuri ase DC ke, SP ke, notun ahi ase, notun district ase. To ita apni district paise. To journey to etia khatam hua nai to. Journey to etia para start hobo. Yate para to apni khan laga bishi effort lagibo, bishi struggle kuribo yate para. Ekta alag identity banabole apni laga bishi time lagibo etia. Aru etu course of action te ki ki kuribo lage? Moi laga alop apni khan ke advice kuribole mon ase. First of all to ki ase? Law and order. Kot bi jabo, kiba country hobo, state hobo, district hobo, sab jaga te kote bi law and order bhal thakibo, sab bhal thakibo, development bi ahibo bhal para. To yate Nagaland te to mati laga jhamela to bishi thake, apni sab khan jani ase, mati laga jhamela bishi thake, kun ekjon dusri jon ke morai dibo, to tai bi revenge libo. Hoile bi moi laga ekta request ase, Christianity laga to ki ase basic? Etu koi ase na, "Revenge is mine." To etu practice na koribi. Kiba bi dikdar hoile mokhan yate ase, moi ase, DC sahab ase, MLA sahab ase, sab jon apni jon laga cooperate koribo. To law and order laga to responsibility apni laga bi joint ase, apni laga bi cooperation bishi lagibo. Kiba mati laga jhamela thakibo, kiba aru thakibo, to mokhan apni laga sab solution koribo. Notun district aise, to notun district aise to development activities bi bishi thakibo. Kot kot jaga te jaga bi lagibo, mati bi lagibo, road bi jabo yate para, buildings khan bi banabo, bishi kam thakibo yate. To etu sab kam te apni laga cooperation to bishi lagibo. Apni laga cooperation na thakibo to kile mokhan koribo? Etu DC sahab bi bishi effort koribo, kiba infrastructure create koribole, moi bi koribo police laga infrastructure create koribole, hoile bi apni khan cooperate na koribo to na paribo. To etu hisab para, etu situation te apni laga ekta hi responsibility ase, overall community laga ki requirement ase, aji community laga ki requirement ase, etu hi sabo lage, nijor laga self interest na sabo lage. Community kinika progress koribo, mokhan laga Shamator district kinika progress koribo, etu hi sabo lage. Moi yate laga to nai, moi kiba tribe laga bi nai, moi to bahar para ahi ase, apni khan ke serve koribole ahi ase. To moi laga to ekta hi ase ki moi impartial thakibo, merit te kam koribo, ki ki kam thakibo, kiba bi kam hoile moi to merit te aru impartiality te hi kam koribo. To etu hisab para alop to apni moi ke bi trust dibo lage. Apni trust koribi. Police laga to kam enika ase, kitiaba to ki hoy, norom bi hoy, kitiaba to hard bi hoy. Kitai to enika kori dise, enika action loi loise. Hoile bi etu hi trust koribi, moi kiba bi koribo, apni laga community laga upliftment nimite hi koribo. Etu para alag moi eku interest nai. Moi laga to etu interest ase, apni khan kinika progress koribo. Notun notun district banaise to kinika ekta model district banibo, kinika ekta bhal law and order maintain hobo, kinika alag districts khan ase na, notun district paile ki hoi ase? Alag district khan koi ase ki etu to takhan to notun notun district paise, ki koribo, mokhan bi sabo. Kiba kibi to dhamali bi kori ase to, takhan district loi loise, sabo ki koribo, ki kori lobo. Hoile bi etu nishina manu khan ase na, takhan laga mukh bon koribole to ki hobo? Mokhan laga effort lagibo, aru sab ekta mili juli kene ekta model district banabo yate. Sab parameter para ekta model district banabo, to etu hi kobole mon ase. Aru moi etia ahishe, moi approachable ase, apni kiba bi kam hoile anytime moi laga residence hobo, office hobo, kot bi hoile bi, ki time hoile bi, every time available thakibo, apni khan approach koribo, moi bishi khushi pabo. Aru apni cooperate koribo to etu tu moi bishi khushi pabo. I can see and I can feel a gust of warmness hovering around here in the midst of cold wave here in Shamator town. Aji thanda hoile bi gorom khushi pa laga sob manu laga opor te dikhi ase. Ekdom khushi pa laga. A very big congratulations to the people of Shamator district on getting your dreams on fulfilling your dreams. Apni khan laga sapna te pai kena thaka bhabna, apni khan biswas kuri kena aha laga aji fulfill kora laga ekdom bhal dangor din. Sob manu ke khushi pa la janai di ase. Thank you, Chairperson. Most Honorable MLA Sri Keoshu, who is representing the 58 Assembly Constituency of Shamator, my SP Shamator, Commandant 45 Assam Rifles, the President YTC and his esteemed colleagues, President YAA, President, the Apex Women Organization, dignitaries in the dais here, ladies and gentlemen. Yate manu khan kiman jama kuri ase, ami aji ekdom khushi din, apni khan laga dreams, apni khan laga fulfill, apni khan sapna nishina kuri kena aha laga ekdom ahi kena khushi pa laga apni khan la majo te ahi kena. As the first Deputy Commissioner of Shamator, ami ke government pra pathai dia laga, ami bi, I feel very honored. As our SP has said, ami duijon, the first SP and first DC of Shamator district. Government pra ami duijon ke entrust kuri kena aha laga khushi. Apni khan laga khushi. Apni khan kiman sal apni khan mangi kena aise. Etu sapna nishina dur dur te dikhi kena aha aji apni khan reality hoise. Etu aji SP ami duijon ke special welcome kura as we entered Tuensang district te thakise apni khan. First, Shamator district, Kuthu village. Tate para apni khan ke ekdom welcome, warm welcome di kena with beautiful presence. Itia yate tok presence ami khan ke SP ami duijon ke kitia bi napahoribole laga beautiful presence. Iman khushi para ami duijon ke dia, etu la nam para bi thank you, thank you so much to the people of Shamator district. Etu laga aji first din ase, apni khan kiman sal thakibo, kiman din thakibo, apni khan aji ami khan ke welcome kuri kena khushi para welcome kura nishina ami khan bi, ami hole bi, I will also give my best for the upliftment, for the development of Shamator district. Shamator district tu sobse notun wala ase etia. Hole bi Shamator district te thaka manu tu notun nohoi. Naga khan kiman pura ase, Shamator district te thaka manu sob eki ase. Apni khan aji kali para notun alag jaga para aha nohoi. Hole bi, poila para Naga manu history, ami khan written laga history nai. Kuntu sal para aise ami khan najane, hole bi poila para Naga khan history shuru kura time para thaka manu. Khali difference tu notun district. Apni khan wish kura laga fulfill kuribo para laga apni khan latest, the newest district. Aru sobse khushi hobo lage. Kele mane sob mangi ase, hole bi sob ke dia nai. Kunba district tu notun district jua sal last part of the year paise. To 2022 tu Government of Nagaland pra apni khan ke morom lagi kena, apni khan ke, apni khan laga demand, apni khan pra mangia tu genuine ase koi kena accept kuri kena apni khan ke dia. Ekdom khushi, dangor kotha. Aro etu Isor laga blessing. Aro ami khan honorable MLA, tai laga time te etu district pai ja, tai laga naam bi bishi dangor ase. Etu thanda bi hoise, ami khan deri bi hoise. Bishi kobole mon ase, hoile bi ami ekta duita etia kobole mon thaka. SP sahab pra koa nishina. Notun district ase, SP, DC, Shamator. First ahi kena join kurise. Hoile bi khali SP aru DC etu nahobo. Alag alag departments. Etia sob aste aste baribo. Ekta district hoa toh department bishi thake. Hoile bi district te sobse dangor loi kena, responsibility dangor loi kena aha etu administration aru police laga opor te ahi ja karne SP aru DC first posting kura nishina ami duijon ahi kena punchise aji. Etu nishina ami khan bi khushi hoi kena, SP ami duijon bi khushi hoi kena apni khan la majo te apni khan iman ami khan ke gorom gorom kuri kena receive kura nishina alag alag department. Etia aste aste SP pra koa nishina, aste aste pra ekta duita, ekta duita pra ahibo. Etu hoi kena ami khan sal bi lagi jabo. Hoile bi etia kiman department ase, etu khan aste aste uthibo, uthia nishina ami khan laga development side, ami khan laga physical development hoile bi, ami khan laga alag side te development hoile bi, ami khan etu sob eki logote kam kuri kena, mili kena, mon mili, mil milap kuri kena jabo. To apni khan laga cooperation, district ekta hua to SP, DC nale other offices. Etu khan pra, etu ami khan to district paise, etu apni la kam ase de, koi kena ami khan la matha te chari dibole laga responsibility aman la matha te chari kena apni khan to ini sai thakibole laga nohoi. Hoile bi it is the people, manu khan, apni khan, Shamator district te manu khan, apni khan pra cooperation dibo, apni khan pra ami khan ke advice dibo, ami DC ase, ami SP ase, ami sob jane, etu laga kotha nai. Hoile bi ami najana laga bishi thakibo, notun jaga ase, apni khan laga culture hoi, ami bi Naga he ase. Hoile bi ami khan jat alag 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 te culture khan, food habits khan, kotha bi alag alag thaka nishina. Apni khan la sentiments, apni khan laga ki bhabna ase, etu sob alag alag thaka nishina. Ekjon ekjon ke jini kena, jina jini hoi kena, apni ki support dibole ase, apni khan pra SP ami duijon ke bi support dibo lage, alag departments khan ke bi dibo lage. Etu nishina ami khan bi, ami bi, I will give my best to serve for the upliftment of Shamator district. Ami kiman din thakibo yate, ami ki kam kuribole ase, government logote aste aste pra kun kun ki mangibole ase, ami la side pra etu mangi kena eki logote kam kuri jabo. Ami etu kobole mon thaka alag bi ase, hoile bi etia time short hoise, etu karne aji first hoi kena chari kena jabole laga nohoi. Hoile bi thaki kena aji pra shuru kuri kena aman kam shuru hobole ase. To age te koa nishina apni khan laga full support lage, apni khan laga morom, apni khan pra rasta dikhai dia laga, apni khan pra ami khan napongcha laga dikhise koile tu enika hobo lage de koi kena frankly ahi kena share kuri kena encourage kuri kena eki logote jabo de koi kena ami etu sob ke bi request kuri ase aru request kuri ase aru Isor logote bi etu prarthana kuri ase. And then once again, thank you for the beautiful presence and for the warm welcome accorded to us. May I call upon Shri S Keoshu Yimchunger, Honorable MLA, 58 Assembly Constituency, to take a time. Khidu sakla, ine ji mashi galang aluba isa bende thuele thasi dawale. Tadi shahajim chung tadi sande aram cham daji se khidu mak se cho. 2 minute manya la sawa. Nasa ke pokki. Nasa ke teke. Government mi ji district ji ang de mi kha ji de nasa. Chidu rojak de shumo chana. Na ha su bu sikya. Isa lümkhi thumbu ne müngi ji do, yangchi ji do. Isa la la ne thumbu kilim aku bi sing khi de do tak de mungshi ji bia. Nisa bo ne district ni chi ju bulungki bulungki lümkhi ching na asik da la ba. Ta ini she yasi ki mungji ma nye ching la le inu ho chu nisa ki thanya la. Khlang. Isa mi zurbo, himu zata. Samthinak naka, phukthinak naka. Sotoku lungtoku to. Hani bia ba julung thinye, muri mijak ching phoyo ka, muri amla sede. Kam thinye maru do. Hudang bunglung, tutu. Bubu mijak ching phoyo ka. Yeru buru mula nang de. Kebin thi achok de, chi chi rojak chi, muri mi de lang, ador ashang re kam chi de. De chi de. Aliber khalang ne, anyu bu shaba ba, atu re bia ba, shang da chi khalang, atu re ju, abu khung nang de, yung de bu tsuru lung la chi khalang nang de, isa mi de la chi. Chi ni district ni chi ho de ne, isa, tham khalang ching, atung bu yam ching, pe mu khung khok do. Akoi besi ki no hoju, ki da se la. Ngi da ba, tin ji da ba, ju du chu ki, ki ni in ha tha kia. Tuma ma zan de. Tham khalang ching la khok bu sin se de, ki ni. Thoru ki. Ha, atung to tuma ki de. Ashoru ba. Ma nye bu. Asi ki ju. Nisa bo ni kutu lim ta la ba ne. Tadi she tham ja kam development apu apu employment aru ba le juru ching isa sha abi hak ba la ba. Muri district ruk la ba la ba di she lim ta la ba kharna. Ju sha tin ji ba ju. Tadi she iyo ma nye ba si ki jua. Imulum pum ching thi amu tu tok si khalang za ba. Sini da la kya. Jinglung ni thang phalang chung tu ngu tu si ngu mar palang si da la kya. Operation si do, success si do, ngua ba do bang zi kam do. Tele mulung bum ching, tukse khalang za ki, operation sa yi ki da ba ki, tukse amu zi ju, kya lo si mu da bi me yung, kyo nyo lo. Bang shi anying ki aram kam do ba. Ya si ki ho ju, mung jim ba nye ching la, te ina tuksi mi zero bo ki ho ju. Thanya la. Chingi district isa mung chakse aso masam ti do, tadi she state government ne isa mujo kiro, mumujo. Order achok to de se chaka chung de posting temu settlement si kimala. Ini isa yo president ne order kaku hamba alung ba nisa ki thu thu lep ti kita kam do. Chinya mi tu ti along si do ba. Jingchak ni lang lujung ba ulung a. Aji nimung lang lujung ba ulung a, tu seba state government ni isa mi tu mujo ki. UDA government ni. Ni firio ni lead seba ala ki government ni isa mi tu mujo ki tu kutu ka atwa te ino ko ju limsi nyala. Isa na government ni isa mujo shi. Te chidu lim te mulung sinu te tok sinu la to ki mana ka jak. Te di she isa ni tam nam ni ki state ching shumo rubo mi rubo mulung jang ching asok asi ki ato la ki ho te chokpala ba isa chak amujo ato be khalang alo dar ki ngudo. Jumo ne isa ne au si kim ching thiu azi se ki tu ta chi to thiu amu se ki tu ta chi to de she chu ki ni na isa ha. Ase bu nimung chang kya lo ba ru bu sung kya na ta chi kya le. Hoju lang arin sa ba ne. Hoju dur lim ki shumo tsi ba ne. Te ino hoju she mushu nyala. Shumo da ba hi dola. Koa nishina iman kam kuri jabole ase, notun ghor ase. To etu khan kam kuribole tu kon ase? Yate amar DC sahab ase, SP ase, logote ami government logote thaki ase. Tinjun logote apuna cooperation kuribi, tai duijun pra supplement moi ke kuribo, moi pra government level te kam kuribo. Tai duijun napara laga kam moi ke kobi, moi bi tai duijun logote moi napara laga kam kunba thakile tai duijun ke suggest kuri thakibo. Hojo alala nisa yo amujo arung hoten lang shumo kokta abu ato be jula de. Arup jua, amung jua, district ji do de sala she shumo bu ahi do lale. Mudunan dar ni isa muchi ji buyung, isa kada tsla muchuwa. Hojo mulung ching lang. Mudunan dar ni isa am ji buyung, isa lim rozin ji buyung. Isa na im bula gel, isa na chang bula gel, chakashe. Shumo bu ahi do la, shumo ne. Hojo mulung ching la ba le, atsu shumo bu sung chaka ja chi de, chaka sho. Isa ki lim lim ro chim shu aba ji do le. Isa she chaka, mu le la chi ro la bu chi ni ne aku be se ba jing chum bung se ba bu se kam do le. Mulung khalang se ba le. Ani ni be kam ba le, shumo da ba de, de ine hojo thaki to. Akyam ching ini she i asi ki, irang mikyam ki khalang. Nüsabo mikini kido hade khalang tha ho nyala. Hakip isa district sungkyak ne football mi kia chi de ari chiro match ahor dari suki. Man of the match, hero of the match. Khalang kya kito. Mister Thungso, YTC President, hakip yo match sing abi, hero of the match, inu hoju. Ngikit ki hodu ne, ikim abi ji awa hoju. Nimuka abi she mele sisi wale. Mister Thungso, please, khalang kisi puka.